Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Хъазбеджы районӕй рацӕуӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты. Президент фембӕлд ӕхсӕнад Дарьялы минӕвӕрттимӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл дискусситӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста Цӕгат Кавказы дзыллон информацион фӕрӕзты фӕндзӕм форумы. Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндагӕй эксплуатацимӕ раттынмӕ цӕттӕ у 13 километры. Уый арӕзт ӕрцыд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Бирӕ хӕттыты хӕлд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны Хъазбеджы районы цӕрджыты ӕмӕ уырдыгӕй рацӕугӕ ирӕтты бартӕ. Уыдоны минӕвӕртты абон йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста ӕхсӕнад Дарьял активисттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацийы сӕрдар Сӕлбиты Гаирбекы. Организацийы уӕнгтӕ Хъазбеджы районӕй рацӕуӕг ӕмӕ ма уым чи цӕры, уыдон цалдӕр хатты хъаст кодтой, Гуырдзыстон сын сӕ бартӕ кӕй халы, уый фӕдыл. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм кӕм цӕрынц ӕмӕ историмӕ гӕсгӕ ирон регион чи у, уым сын бар нӕй сӕ хӕдзӕрттӕ, сӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕ бӕрӕг кӕнынӕн, се ввахс адӕмимӕ ӕмбӕлынӕн. Цы фӕрды бахаудыстӕм, уыдӕттӕ махӕй сӕ хуыздӕр дӕр ма зоныс. Ныхас кӕнын хъӕуы. Куыд рацӕуӕм ацы фыдбылызӕй, куыд феуӕлӕм ацы фыдбылызӕй, нӕ райсом боны бахъуыды кӕнӕм, нӕ, мӕ сӕ ермӕ ацы рӕнхъыл куы нӕ дзурӕм, нӕ, бӕрзонд чи лӕууы, уыцы адӕм куы нӕ дзурой, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕн нӕ хуымӕтӕджы ныхӕстӕ дардмӕ нӕ цӕудзысты. Ӕрцы фыццаг хатт нӕ дзурӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕс ӕмӕ 20 азы уыдоны кой кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ фӕдис, нӕ фӕдисы хуызӕй 10 азы. Сӕлбиты Гаирбег радзырдта, зӕгъгӕ, хъазт бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы, афтӕ ма дыууӕ республикӕйы парламенты номыл, кӕцытӕ ӕхсӕнадон архайӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕсджын сты иумиаг позици раразмӕ кӕнын. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон куыдфӕндыйы цӕстӕй никуы каст Хъазбеджы районӕй рацӕуӕг цӕрджыты проблемӕтӕм, кӕцыты Гуырдзыстоны хицауад нӕ уадзы сӕ историон райгуырӕн бӕстӕм. Ирон адӕмӕн сӕ проблемӕтӕ исын нӕй дих кӕнӕн. Проблемӕтӕн сӕ хуссарварсыл, проблемӕтӕн сӕ сӕйрагварсыл. Алы проблемӕ дӕр кӕсы проблемӕтӕ лӕууынц ирон адӕмы хсӕн, ирон адӕмы раз лӕууынц сӕ нӕ иумиаг проблемӕтӕ. Конкретон ӕгъдауӕй наша проблема схауы Хъобан, Тӕрсӕгомӕн. Уыцы проблемӕтӕ нӕ иугонд проблемӕтӕ сты. Уыдон дӕр мах нӕхи сӕнкӕ. Ӕрӕджы куыд Женевский дискуссиотӕ мах ашы фарсыл дӕр систам. Мӕ сын загъта, ома бар никӕмӕн ис, цӕмӕй не мбӕстӕгты, ома ирон адӕмӕн сӕ историкон бынӕвӕрд кӕм ис, ӕмӕ сӕ уӕлмӕрдтӕ кӕм сты, ӕмӕ сӕ кувӕндӕттӕ кӕм сты, уый бар никӕмӕн ис мӕм адӕмы ма бауарзын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны минӕварӕн нӕразыдзинад кӕцы фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны территорийыл йӕ къухдариуӕгадӕн сӕ бон у, куыд сӕ фӕнды, афтӕ архайын. Растыл нӕ банымадтой дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм хуызы хӕлд цӕуынц ӕхсӕнадӕмон барады нормӕтӕ. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Журналисттӕ сӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл дзырд цыд Мӕхъӕлы уагъдцӕуӕг форумы. Уый уагъд фӕцӕуы Цӕгат Кавказы республикӕты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Ацазды фыццаг хатт хайад райстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстон фыццаг хатт хайад райста дзыллон информацион фӕрӕзты фӕндзӕм форумы, кӕцы уагъд цыд Мӕхъӕлы. Горӕт Магасы ӕрӕмбӕрзты Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй 700 журналисты бӕрц. Хуссар Ирыстонӕй дарддӕр ма форуммӕ фыццаг хатт хуынд ӕрцыдысты абхазаг журналисттӕ дӕр. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария куыд банысан кодта, афтӕмӕй форум уыд цымыдисон. Базонгӕ сты зынгӕ уӕрӕсейаг журналисттимӕ, афтӕ ма активон хайад райстой алыхуызон дискусситы ӕмӕ рабадтыты. Из Южной Осетии поехали Алан Джусоев, заместитель начальника управления администрации президента по внутренней политике, и Юрий Вазагов, главный редактор информационного агентства РЭС. Форум сам был, конечно, интересный. Заседания были очень интересные. В дискуссиях принимали участие видные журналисты из федеральных СМИ российских. Присутствовал глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. На второй день форума приехал глава Северной Осетии Битаров. Форумы рӕстӕджы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой стендтӕ, цыран равдыстой сӕ регионты цы информацион фӕрӕзтӕ ис, уыдон куыст. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн иууыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Цӕгат Ирыстоны стенд. Уыдон равдыстой ног телеканал Осетия Ирыстоны рекламон роликтӕ. Телеканал йӕ куыст райдыдта бынтон ӕрӕджы. Телеканалы къухдариуӕгады планты ис сӕ эфирмӕ Хуссар Ирыстоны информацион рауагъдтӕ бахӕссын дӕр. Там же было, значит, замечено, что телевидение будет вещать совместно с югоосетинскими коллегами. Как это возможно технически, я пока, честно говоря, не знаю. Но я знаю, что у нас кадры есть, мы ни в чем не отстаем, слава богу. И вот за время форума я поняла, что наше телевидение, наши СМИ находятся, ну точно уже не позади кого-то, я просто не хочу хвастаться, но наши СМИ находятся на очень-очень высоком уровне по сравнению с другими регионами Кавказа. Это, конечно, не означает, что мы не должны для себя ставить какие-то планки, идти вперед. Но я почитала, посмотрела и дагестанские газеты, и чеченские, и ингушские, и наших североосетинских коллег издания посмотрела. Ни в чем абсолютно мы не отстаем. Наоборот, сегодня у нас больше свободы слова и в газетах, и на телевидении, и в интернет-ресурсах. У нас очень хорошие журналисты. Форумы дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстытыл, сӕ ӕрвылбонон куысты журналисттӕ цы проблемӕтыл сӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Уыдон ӕхсӕн чиновниктӕй бирӕтӕ афоныл информаци кӕй нӕ фӕдӕттынц, уый. Ацы проблемӕ лӕууы Хуссар Ирыстоны журналистты раз дӕр. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ журналист комментаритӕм фенхъӕлмӕ кӕсы къуырийы бӕрц. Форумы дискусситы хайад райстой хицауады уӕнгтӕ дӕр. Уыдонимӕ иумӕ журналисттӕ дзырдтой, ацы проблемӕ куыд гӕнӕн ис аскъуыддзаг кӕнын, уый тыххӕй. Причем формат общения, диалога, он велся в таком достаточно тесном контакте и диалоге с представителями федеральных органов власти. То есть там были глава, значит, Федерального агентства по делам национальностей, министр по делам Северного Кавказа Кузнецов, зам главы федерального ведомства, значит, по массовым коммуникациям и так далее, и так далее. И в таком вот живом общении обозначались проблемы, задавались вопросы такие достаточно насущные. И, соответственно, со своей стороны федеральные чиновники, они отвечали, в чем-то оправдывали, в чем-то объясняли, в чем-то обещали оказать содействие. То есть сам формат, на самом деле, он достаточно полезен. Хъотайты Мария ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй форумы хайадисджытӕн фадат уыд Цӕгат Кавказы журналисттӕ куыд кусынц, уый фенын. Базонгӕ ма сты сӕ газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ цӕуыл фыссынц, уыдонимӕ. Фембӕлдты рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой дарддӕр ӕмкуысткӕнынадыл. Планы ис иумӕйаг конференцитӕ ӕмӕ пресс-туртӕ ауадзын. Ахӕм архайды фӕрцы ӕрмӕст кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ нӕ зонгӕ кӕндзысты, фӕлӕ ма фӕарфдӕр кӕндзысты интеграцион процесстӕ. Что касается сотрудничества, то вот с моей североосетинской коллегой, главой Комитета информации и печати Северной Осетии Мадиной Габаловой, мы договорились о проведении совместных конференций, круглых столов, в общем, дискуссий, посвященных проблемам, в первую очередь, национальных газет. У нас это Хурзарин в Северной Осетии, это газета «Растинат». Вот, договорились о совместных пресс-турах, то есть наши журналисты, чтобы поехали с пресс-туром в Северную Осетию, и наоборот, чтобы северных журналистов североосетинских СМИ пригласить в Южную Осетию на пресс-туры. И нам, и им, и нам есть что показать друг другу, с чем познакомить наших зрителей и читателей. Вот что касается обмена опытом, то нам предложили на базе СОГУ платные курсы, они, как мне объяснили, недорогие, 15 тысяч в год, для повышения уровня квалификации наших журналистов, на что мы тоже согласились, потому как мы должны использовать любую возможность для повышения уровня профессионализма и квалификации журналистов. Ахӕм форумты руаджы фадат ис сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕн нӕ республикӕ куыд цӕры ӕмӕ куыд ӕндидзы, уыдон фӕдыл радзурын. В перспективе было бы достаточно интересным и нужным для нашей республики, как только у нас появится соответствующая инфраструктура, организовать проведение подобного рода международных форумов уже в Южной Осетии. Уже в Южной Осетии. Это будет способствовать усилению позиции нашей республики в медиапространстве окружающих нас регионов однозначно. Хъотайты Мария ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны журналисттӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты алыхуызон форумты ӕмӕ фембӕлдты хайад райсынмӕ. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ног азмӕ официалонӕй гом ӕрцӕудзӕн Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы иу хай. Фадыджы дӕрддзӕг у 13 километры. Ам баконд ӕрцыд стыр куыст. Арӕзтадон куыстыты гъӕд бӕрӕг кодтой стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ. Гуфта Къуайсайы фӕндагӕй 13 километры цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Дыууӕ азы уӕззау, фӕлӕ уыимӕ иумӕ цӕсгомджын куыст баззадысты фӕстийӕ. Фӕндаджы ацы фадыг арӕзт хъуамӕ фӕуыдаиккой декабры мӕйы кӕрон. Фӕлӕ фӕндагаразджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕндаг эксплуатацимӕ радтой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцыд фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ. Афтӕ ма хъӕуты хсӕн арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд ӕнхъӕлмӕкӕсӕн бынӕттӕ дӕр. Ныр бӕлццӕттӕ сӕ бон у сӕхи ӕвзӕр боныгъӕдӕй бахизын. Афтӕ ма сӕ фӕллад суадзын ӕмӕ сабыргай сӕ автотранспортон фӕрӕзмӕ банхъӕлмӕ кӕсын. Дыууӕ цъар асфальт, фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ, хидтӕ, уыдон иууылдӕр сты цӕттӕ. Дорога полностью, все работы завершены. Нам сейчас дано поручение, как естественное поручение не надо давать. И так понятно, что надо дорогу сдать в эксплуатацию, принять, чтобы она стояла уже, эта дорога, на государственном балансе. До 10 числа пытаемся, и я думаю, что мы завершим, чтобы мы уже в Государственный комитет по имуществу сдали всю эту документацию, получили акт ввода. Фӕндагаразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстытӕ се ппӕт дӕр конд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Кусджытӕ архайдтой сӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ. Ныр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты 2010 азы куыстытӕм. На высоком уровне качество соблюдается, и мне кажется, что тот коллектив Дорэкспостроя, дорожники Южной Осетии, они со своими задачами справились на сегодняшний день. 2010 азы ногӕй ӕрывналдзысты фӕндаджы арӕзтадмӕ, фӕлӕ ныр та куыстытӕ проектмӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕудзысты горӕт Къуайсайӕ. Ахӕм фӕндон рахаста бӕстӕйы къухдариуӕгад. Ацы уынаффӕимӕ разы сты куыд цӕрджытӕ, афтӕ фӕндагаразджытӕ дӕр. Абон та Дорэкспострой-ы кусджытӕ куыстой аварион фадыгмӕ ӕввахс. Кӕд уыцы куыстытӕ пъланмӕ хаст нӕ уыдысты, уӕддӕр сын ӕнӕбакӕнгӕ нӕ уыд. Уыдон уым ӕвӕрдтой донуадзӕн лотоктӕ. Лотки железобетонные установили здесь водопроводную трубу и отвели в ущелье. Я думаю, что это поможет, чтобы дорогу сохраняли. Эта вода попадает на дорожное полотно, на дорожную одежду, она в ночное время замерзает и, ну, определенные трудности составляет для водителя. Нӕ исӕн къорд ма абон фӕндагыл баййӕфта стандартизаци ӕмӕ метрологийы паддзахадон комитеты кусджыты дӕр. Уыдон сӕрмагонд техникӕйы руаджы уагътой лабораторон басгӕрстытӕ. Бӕрӕг кодтой, фӕндаджы арӕзтады рӕстӕджы хъахъхъӕд цыдысты ӕмбӕлон нормӕтӕ ӕви нӕ. Уыдон ахӕм басгӕрстытӕ ауагътой цалдӕр хатт. Ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕндаг дзуапп дӕтты ӕппӕт нормӕтӕн дӕр. Ныр та уал фӕндагон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Гуфтайы Къуайсамӕйы фӕндаджы ацы фадыджы баконды цытджын церемонимӕ, кӕцы бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд ӕрцӕудзӕн ног азмӕ ӕввахс. Челкоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы хурскӕсӕн фарс бирӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ ис, кӕцытӕ сты ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ тӕссагдзинад ӕвзӕрын кӕнынц цӕрджытӕн. Фӕлӕ уыдон историон цыртдзӕвӕнтыл нымад кӕй цӕуынц, уый тыххӕй сӕ бирӕ историктӕ нӕ уадзынц пырх кӕнын. Сывзӕргӕ проблемӕйы тыххӕй у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Рӕстӕджы цыд ӕмӕ нӕм фӕстаг дӕсгай азты цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕстиуӕгӕн ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд горӕты зӕронд Цхинвалы район. Зӕронд хӕдзӕрттӕ пырх кӕнынц, ӕмӕ ацы процессыл не ндавы, культурон цыртдзӕвӕнтӕ кӕй сты, уыцы факт дӕр. Ныры рӕстӕджы горӕты культурон цыртдзӕвӕнтӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры. Проблемӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ ацы цыртдзӕвӕнты кадджын статус сӕ хицӕуттӕн цадӕггай кӕй ссис уӕззау уаргъ. Бӕстыхӕйттӕ пырх кӕнынц, цалцӕг нӕ уыдысты дӕсгай азты. Нӕ хӕдзары къултӕ иууылдӕр сыгъдтытӕ, иууылдӕр нын сты пырхытӕ, ничи нӕм нӕ сӕумӕ нын сӕ хотя бы сыгъдӕг скӕной. Ӕррадон мын ахӕм, йӕ бынмӕ сӕры сывӕллӕттӕ, дыууӕ гыццыл сывӕллоны ис, уӕлейӕ иууылдӕр йӕ кирпичтӕ, йӕ дуртӕ кӕлынц, сӕ шифертӕ дӕр ныппырх сты. Сывӕллӕттӕ кӕнын байдон тӕрсгӕ. Ацы аз, фӕззӕджы, ӕрцыд ахӕм цау, ӕмӕ горӕты ацы районы рагон арӕзт бӕстыхайтӕй сӕ иу, кӕцы уыд афтӕ хуыйнӕг культурон цыртдзӕвӕн, ныккалд йӕ фарсмӕ хӕдзарыл. Уый фӕстиуӕгӕн хӕдзары уӕвӕг цӕрджытӕ бахаудтой республикон рынчындонмӕ. Сывӕллӕттӕ сыстадысты мӕ дам чайтӕ дам баназӕм скъоламӕ дӕр сывӕллон хъуамӕ нацыди абон гриппыл уыди мӕ нацыди чайтӕ дам тӕвд чайтӕ дам бадарун. Мӕ уалынмӕ фесты сӕ чайтӕ нуӕзт мӕ ӕрбахӕссысты мидӕмӕ. Мӕнӕ дуарӕй куыддӕр къӕсӕр ӕрбахӕссысты хафтӕ ныккалди къул ӕрбахаудта мидӕмӕ. Мӕ чызг дӕр фӕцӕф и, уый дӕр йӕ ных аскъуыди мӕнӕ ахӕм рауси ма дзы акодтой йӕ больницӕмӕ мӕхӕй дӕр ӕвзӕр. Ӕрдӕгпырх хӕдзӕртты цӕрын тас у цӕрджытӕн. Уыцы рӕстӕджы та историктӕ ӕмӕ культурӕйы министрады кусджытӕ карзӕй сты сӕ хафыны ныхмӕ. Историйы нысаниуӕг сын кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕд сӕфы горӕты историон нысаниуӕг ӕмӕ йӕ культурон бынӕттӕ. Эти строения, которые находятся в восточной части нашего города, мы относим их к старому городу. Здесь еще сохранились старые дома, остатки средневековых строений с новыми надстройками над ними. Лично я категорично выступаю против того, чтобы их сносили. Почему? Потому что есть пример тех городов, которые даже во время войны Отечественной с лица земли стерли, но их восстановили. По крупицам восстановили, воссоздали старые части и так далее. Здесь вот еще даже оставшиеся остатки можно обыграть архитектурно, по новым современным строительным технологиям укрепить их и хотя бы вот уголочки старого города оставить. Я за это, я выступаю категорично против сноса даже этих старых зданий. Ацы арӕзтады нысаниуӕджы фӕдыл цалынмӕ быцӕу кӕнынц, уӕдмӕ та адӕм цӕрынц тынг ӕвзӕр уавӕрты. Хӕсора сӕрӕндӕр нал уӕндын, уӕлейӕ мыл иу кърисайӕ дуртӕ кӕлынц, иннӕрдыгӕй мыл сыгъд къулы дуртӕ кӕлынц. Мӕ мын ницы ныфс не вӕрынц, мӕ ӕз нал зонын, цы ма кӕнон. Куыд аварийный хӕдзар ӕвзӕр уавӕры, афтӕ мӕм МЧС-ы акт дӕр ис, горисполкомы акт дӕр мӕм ис. Сӕрӕй нӕ уымӕй рӕвдыдтой, сносмӕ, дам, хауынг иуылдӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм абоныджын, сомыджын. Ам сносы кой вообще дӕр нал и. Уавӕр рафӕлгъауыны фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд горӕты администрацийы архитектор Тадтаты Мерабмӕ. Этот квартал объявили архитектурным заповедником ввиду того, что много там достаточно имеющих историческую ценность зданий, хотя они сейчас разрушены, надо с осторожностью к ним тоже относиться. И вот в свете этого мы попытаемся совместно с Министерством культуры, чтобы в их присутствии шли вот эти работы. В случае выявления, так как во время сноса могут какие-то находки быть обнаружены, чтобы специалисты могли их по достоинству оценить. И чтобы их восстановить, нужно очень большие средства нужны. Ну, по мере возможности восстанавливать будут не из тех же материалов, но с сохранением желательно фасадов, те, которые представляют архитектурную ценность, с сохранением фасадов и общего облика здания, чтобы был сохранен. Бӕстыхӕйттӕм хъусдарыны фӕдыл бӕрндзинад ӕвӕрд ис хӕдзӕртты хицӕуттыл. Фӕлӕ ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ сцалцӕг кӕнынӕн хъӕуы тынг стыр фӕрӕзтӕ, ӕмӕ уыдон та дзӕвгар фылдӕр сты ацы адӕмы ӕфтиӕгтӕй. Что касается их аварийности, то можно, да, они, конечно, представляют опасность для жителей, наверное, но можно же их как-то законсервировать до того времени, пока у нас появятся материальные возможности восстановить их в том облике, в каком они были. Элементы старины оставить в городе. И потому что мы говорим, наш город был основан в III веке нашей эры и так далее. А где факты? Где факты средневековости, древности, сегодня уже вот все это, к сожалению, уничтожается. Поэтому я против сноса. Горӕты нӕй иунӕг ахӕм культурон объект дӕр, кӕцыйӕ зӕгъӕн ис, хорз уавӕры кӕй ис, уый. Закъонмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы хицау бӕрндзинад хӕссы йӕ уавӕры фӕдыл. Уыдонӕй бирӕтӕ ам цӕргӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сты пырх хӕдзӕртты хицӕуттӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы бӕстыхӕйтты кӕй ахафдзысты ӕмӕ сын ног цӕрӕнуӕттӕ кӕй ратдзысты, уымӕй. Называем еврейском квартале очень много аварийного и ветхого жилья, что вызывает, естественно, и наше беспокойство, так как во время обрушения могут привести к несчастным случаям. На данный момент времени администрация города не располагает средствами, чтобы как бы расчистить аварийное, снести аварийное жилье. Будем надеяться, что на будущий год нам выделят средства, и мы сможем это расчистить и вывести мусор. Кӕддӕр ацы район нымад цыд горӕты центрыл, ныр та у иууыл ӕдзӕллагдӕр район. Зӕронд хӕдзӕрттӕ ӕви архитектурон арӕзтадтӕ ацы фарста тыхсын кӕны горӕты афтӕхуыйнӕг зӕронд Цхинвалы районы цӕрджыты. Арӕзтадтӕ, кӕцытӕ рагӕй сты ӕвзӕр уавӕры, историктӕ хонынц архитектурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ. Кӕддӕр Леуахийы донбыл хӕдзӕрттӕ уыдысты сӕ хицӕутты хъӕздыгдзинады ӕвдисӕнтӕ, рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ӕмӕ ныр уым цӕрын нӕ, фӕлӕ сӕ цурты цӕуын дӕр тӕссаг у. Гӕззаты Елена Багатадзе, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы ахуырдзаутӕ активон хайад райстой интеллектуалон хъазт «Зонджытӕ». Хъазты темӕ уыд Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Иууыл бӕрзонддӕр зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы командӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты дипломтӕ. Интеллектуалон хъазт «Зондджынтӕ»-йы хайад райстой нӕ республикӕйы дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм скъола-интернат ӕмӕ гимназ «Альбион»-ы ахуырдзаутӕ. Афтӕ ма Знауыры районы скъолатӕ ӕмӕ Ленингоры районы Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны хъӕуты скъоладзаутӕ. Хъазт рауад цымыдисон, 11 командӕйӕ алкӕцыдӕр тырныдта ӕрдӕгфиналмӕ ахизын ӕмӕ призон бынат бацахсын. Командӕйы хъазтӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Интеллектуалон хъазты темӕ уыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. 11 командӕйӕ ӕрдӕгфиналмӕ ахызтысты фараст. Уыдон сты фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм гимназ «Альбион», дыууадӕсӕм, дыккӕгӕм Орчъосан ӕмӕ Знауыры районы скъолаты командӕтӕ. Ахуырады ӕмӕ зонады министрады национ ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Козаты Инга куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм интеллектуалон хъӕзтытӕ ахъаз кӕнынц фӕсивӕды размӕцыдӕн, ӕвӕрццагӕй ӕндавы сӕ хъуыдыкӕнынадыл. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕны, стӕй ахуыр кӕнынц конкурсты хайад исыныл, тынг хорз рдӕм ӕндавы сывӕллӕттыл. Уӕндондӕр кӕнынц ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстад арфдӕр ахуыр кӕнынц. Йӕ раныхасы рӕстӕджы ма Козаты Инга куыд банысан кодта, афтӕмӕй кӕд сывӕллӕттӕ хъазты активонӕй архайдтой, уӕддӕр тыхстысты ӕмӕ сын бӕрзонд ӕмвӕзадыл зонындзинӕдтӕ равдисын нӕ бантыст. Зӕгъгӕ, фӕсивӕдимӕ хъӕуы лӕмбынӕг кусын, цӕмӕй арфдӕр ӕмӕ хуыздӕр зоной сӕ бӕстӕйы истори, культурӕ, традицитӕ ӕмӕ нӕ зынгӕ гоймӕгты. Скъолатӕ се ппӕт бӕрзонд ӕмвӕзадыл зонындзинӕдтӕ нӕ равдыстой, хъыгагӕн. Иуыл хуыздӕр уыдысты Альбионы скъола, Терегуаны скъола, Урчъосаны. Мӕ ма сын иу фадат радтам иу хатт сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Ахуыргӕнджытӕн фылдӕр кусын хъӕуы сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй фылдӕр зонындзинӕдтимӕ ӕрцӕуой ахӕм рӕттӕм куы цӕуынц, уӕд. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Терегуаны астӕуккаг скъола, дыккаг бынат бацахста Орчъосаны астӕуккаг скъола ӕмӕ хъазты уӕлахиздзау та ссис ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй дӕр. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы бӕрӕггонд ӕрцӕуынц ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ, афтӕ ма ӕнгомдӕр кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры. Уататы Алена, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ахуырады министрад Цхинвалы ауагъта Мады боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты бирӕ сывӕллонджын ныййарджытӕ. Мадзалы тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ репортаж. Мад зӕххыл иууыл ӕввахсдӕр адӕймаг. Цас хъармдзинад ис дзырд мады. Царддӕттӕг мады лӕггадӕн бафидӕн нӕй. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ нӕ цардӕй мах хӕсджын кӕй стӕм нӕ зынаргъ мӕдтӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕлгӕтты ахуырад ӕмӕ зонады министрад Мады боны цытӕн бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон мадзал. То, что в наших сердцах, в наших душах всегда теплится та маленькая радость, которая живет в каждой вашей семье. Радость каждой семьи – это наша радость. Счастья вам, здоровья, успехов. И много говорили о талантах ваших детей и наших детей. Но, знаете, вы со мной, наверное, согласитесь. Самый большой талант – это талант быть хорошим человеком. Мады бон иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн мадзалы уазджытӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий ӕппӕт мӕдты номыл загътой зӕрдӕмӕхъаргӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Арфӕ кӕнын сӕрдар ныййарӕгы ном чи хӕссы, йӕ хъӕбултыл чи тыхсы, мӕнӕн бакӕсут сывӕллӕттӕ куыд рӕсугъдӕй, куыд рӕсугъд сывӕллӕттӕ сты, сӕ ныййарджытӕ афтӕ. Мӕн бузныг зӕгъын, сӕрдар ныййарӕгы ном чи хӕссы. Уӕ номӕй та Ирыстоны мӕдты цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцау дӕр, дзуары бон дӕр ӕмӕ бӕрӕгбон дӕр. Сеппӕтӕй дӕр лӕвӕзӕд мад, уымӕн ӕмӕ мадӕй сӕвӕлзыдтӕ дӕр мад куы нӕ уа, уӕд нӕдӕр сазындыстӕм, нӕдӕр зазындыстӕм. Сымах иппӕт дӕр стут зӕдтӕ, сымах иппӕт дӕр стут саг рӕсугъдгӕнджытӕ. Ӕмӕ мысы саг уӕхи зӕрдӕ срӕсугъд кӕна, ахӕм арфӕтӕ дӕр. Мадзалы иу сӕйрагдӕр важы та систы 38 бирӕсывӕллонджын мады. Экраныл ӕвдыст цыдысты чысыл роликтӕ ацы бинонты царды фӕдыл. Бацӕттӕ сӕ кодтой бирӕсывӕллонджын бинонты сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатӕ. Олеся очень активная мама. У нее семеро детей. Каждый ее ребенок самобытен. Ей активно помогают старшие дети. Боже, скажи мне, как зовут моего ангела? Его имя не имеет значения. Ты будешь просто называть его мама. Кад скодтой сӕ фырттӕ кӕмӕ фӕмард сты, уыцы мӕдтӕн дӕр. Иу уысмы алӕугӕ ссардтой уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Мадзалы фӕуды ахуырад ӕмӕ зонады министрад бирӕсывӕллонджын мӕдты схорзӕхджын кодта бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хотелось бы выразить огромную благодарность всем, кто организовал это мероприятие, и пожелать им, конечно же, добра, благополучия и всего-всего самого наилучшего. Цоциты Фатима, Остаты Заур, информаци рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты кусджытӕ фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ иумӕ бафснайынц республикӕйы дзуӕртты алыварс территори. Ныр та ахӕм куыст баконд ӕрцыд Мыкалгабыры дзуары алыварс. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты уӕнгтӕ ӕмӕ Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ иумӕ бырон асыгъдӕг кодтой Мыкалгабыры дзуары алыварс. Кувӕндӕттӕ нӕ фыдӕлтӕн уыдысты табуйы бынӕттӕ, калд сын кодтой, куывтой сӕм. Ныр ӕгъдӕуттӕ бӕрӕг фӕивтой, адӕм дзуары бынмӕ ссӕуынц сӕ кувинӕгтимӕ, фӕлӕ хъыгагӕн се хсӕн стӕм разыны ахӕм, йӕ бырон йӕ фӕстӕ чи бафснайы. Дзуары алыварс ӕрӕмбырд тынг бирӕ цардуагон бырон. Мыкалгабыры дзуары бынмӕ чи ссыд, уыдон алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй бырон асыгъдӕг кӕна ацы бынат. Мын ӕфснайы мӕ ссыдыстӕм. Джекувы мӕссӕн жуар бун тит яр хаттам. Ал хаттар ядам сафаста куд бафснаю, сафаста порядок куда ясм бафснаю ту афаста адам. Хос канак дом нат хос канак куду қома бо хос канин афаста кун афснаю тадин. Мама рост накас афаста бафснаю. Мах рарвыстой колледжа шамай бафснаем жуар алыварс хэмаджаван бойда тынг бырун. Мама фанды зӕгъы шамай надам сыкыр бошама сӕхи куы фӕджахсой, уӕд сабыр усей ма хӕссой. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей нын радзырдта, ацы программӕйы фӕлгӕтты сын саразын цы бантыст, уый фӕдыл. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй иумӕйаг тыхтӕй бафснайынц, бирӕ бырон цы бынӕтты ӕрӕмбырд вӕййы, уыдон. Хорз хъуыддаг уже куыд зонут, фыццаг нӕ кӕнӕм, мӕ гӕсгӕ мӕнӕ сӕуынын ӕмӕ бахъавдзинад ма астӕм астӕсӕмӕй нӕ зӕхх сыгъдӕг кӕнӕм мӕнӕ быронӕй. Том кӕстӕртӕ хистӕр адӕм, хистӕр карон адӕм кума нахасайна фӕлӕ сӕвиттон ӕвдисой, зӕгъгӕ, куыд гӕнӕн снайын морзын дӕр райгуырӕн бӕстӕ. Йемӕ афтӕ быроны мидӕг ма дарын. Уӕлдайдӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, сыгъдӕг бынӕттӕ, сӕ ном сӕ уӕлӕ ис кувӕндонумӕ, кувӕндонмӕ куы сӕмбӕлӕн чада, уӕд сӕ хъыгагӕн ферох вӕййын байдайы, кӕдӕм ссыдысты мӕ сӕвӕн ссыдысты. Ардӕм адӕмы хсӕн сӕ зӕрдӕ раргом кӕнын уӕлӕрвты раз. Мӕ ракувмӕ сты, дӕ кувинӕгтимӕ осмӕ дӕ хӕдзары фӕбад, мӕ нуазгӕ дӕр кӕнӕ, мӕнӕ пакет, мӕ целлофан, мӕ целлюлоза, мӕ пластик ма хӕссӕм. Кӕд ӕмӕ мах дзуӕрттӕм нӕхи ӕмӕ не ввахс адӕмы фӕдзӕхсынмӕ цӕуӕм, уӕд махырдыгӕй дӕр ӕппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт цӕуа, цӕмӕй сын сӕ алыварс территорийыл сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнӕм. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр цӕуы нӕ телеуынынады ногазон акци «Бӕллицты фонтан». Ахуырдзаутӕ сӕ бӕллицтӕ ныффыссынц митын дадамӕ ӕмӕ сӕ нывӕрынц чысыл науты. Ныридӕгӕн сӕ бирӕтӕн ӕххӕстгонд ӕрцыдысты сӕ бӕллицтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтан», кӕцыйы паддзахадон телерадиокомпани «Ир» уадзы цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сидзӕртӕн, дарддӕр дӕр уагъд цӕуы. Фыццаг бӕллицты наутӕ ӕрцахста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Акцийы организатортӕ фӕнд кӕнынц 200-йӕ фылдӕр сывӕллонӕн лӕвӕрттӕ бакӕнын. Хӕрзаудӕн акцийӕн йӕ хорздзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ кӕй фӕнды, ахӕм адӕймӕгтӕн сӕ бон у сывӕллӕттӕй искӕмӕн лӕвар бакӕнын. Сывӕллӕттӕ активон хайад исынц акцийы. Нӕ исӕн къордӕн ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ. Представляю вам следующих гостей. Привет! Здравствуйте. Как тебя зовут? Давид. Фамилия как? Дедеев. Сколько лет? 8. Кем ты будешь, когда вырастешь? Доктором. А почему ты так решил? Я буду лечить людей. Молодец. А какой твой любимый рассказ? Катюша. А, это песня. Пой. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Представься. Василий. Сколько тебе лет? 12. А ты когда-нибудь видел настоящего Деда Мороза? Нет. Нет? А когда-нибудь писал ему письма? Да. И? Твои желания исполнялись обычно? Да. Все-все-все? А куда ты клал свои письма Деду Морозу? Понял. И там оказывались твои желания? Да. Очень хорошо. Паддзахады сӕргълӕууӕджы бафӕзмыдтой президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь ӕмӕ поэтессӕ Чехойты Ольга. Афтӕ ма акцийы хайад райстой, сывӕллӕттӕн хорздзинад саразын кӕй фӕнды, ӕндӕр ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ нӕ курынц. Кӕйдӕр хъӕуы хъазӕн зынгхуыссынгӕнӕн машинӕ, кӕй та велосипед. Хистӕр кары сывӕллӕттӕ Митын Дадайӕ курынц планшеттӕ ӕмӕ телефонтӕ. Козаты Игорь йӕ фыртимӕ ӕрцахстой Дзауы скъола-интернаты ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаджы нау. Уый Митын Дадамӕ бахатыд, цӕмӕй йын балӕвар кӕна футболон клуб «Спартак»-ы формӕ. Козаты Игорь ныфс бавӕрдта, йӕ бӕллиц ын кӕй сӕххӕст кӕндзӕн, уымӕй. Как вы писали в детстве письма Деду Морозу? Конечно, писали, мы до сих пор их пишем. Да? Со Аспаром, да, Аспар? Мы пишем Дед Морозу письма, Аспар, просим подарок. А тебе Дед Мороз приносит подарки? Да, что хочу, то он мне приносит. Молодец, Аспар. Так что мы и сейчас их пишем, поэтому я знаю, что дети ждут, и Дедушки Морозы должны будут помочь этим детям получить то, что они хотят в новом году. Спасибо. Надеюсь, что все эти кораблики к Новому году будут, все желания будут исполнены. Сывӕллон куры, Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, машину КамАЗ. Это он, наверное, Олег Кабараев, 2 класс. Конечно, подари Дед Мороз, обязательно подари. Сымахӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у хорздзинад саразын ӕмӕ сидзӕрӕй чи баззад, уыдон хъысмӕтмӕ хъусдард аздахын. Сывӕллӕтты хӕдзары ӕмӕ скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕхсызгон уыдзӕн хъазӕн машинӕтӕ, куклатӕ ӕмӕ ӕндӕр хъазӕнтӕ лӕварӕн райсын. Дзырд хорздзинад алыварсон у. Искӕмӕ аудындзинад равдисын, искӕй рис банкъарын, рӕдау уӕвын ӕмӕ искӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ уӕвын. Ахӕм ахастӕн фыццаджыдӕр стыр аргъ скӕнынц хъысмӕты фӕндӕй ӕнӕныййарджытӕй чи хъомыл кӕны, уыцы сывӕллӕттӕ. Цалынмӕ ӕвзонг стут хъӕддых ӕмӕ сӕрӕн, уӕдмӕ ма зивӕг кӕнут хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ аразынӕн. Цардӕн мидис ӕмӕ нысан куы уа, уӕд уыдон ӕрмӕст нӕхи амондӕн не сты, фӕлӕ ма ноджы стырдӕр хъуыддӕгтӕ аразынӕн. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы асӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит хӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит хӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн мит хӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.